Rimeikapta ajawui khamataiya paobing. Manipur Cabinet kazip Chandelli pamhaira. District chiwui vang CM na lupā crore 100 langdawui project tharkat kāmihaira. Crore 80 langdawui foundation shunmihaira. President Droupadi Murmu na North East Tour kathum thangwui vang Meghalaya li ungzanghaira. Leimakhong Power Station wui thaoli kasāli ngasunda MSPCL Generation Division wui DGM li suspend sāhaira. Suspend kasā chi MSPCL or MSPDCL ot kasā longna mamayāthura. Leikhayang athor, aja The Tangkhul Express wui pao Zingshon HH Shimray ina pāmidalei, paobing masaida nganāngarumsa. Chief Minister N Biren Singh na thānda aya Cabinet kazip Chandelli pamhaira. Kazip chiwui vang khavā eina ngasoda CM na Chandel wui developmental project ngalung shunmi kala kupsang kahai project bing tharkat kāmihaira. Cabinet kazip chi Chandel wui DC office li pamda sector ngateiteida reisang khavai maram ngasanna. Lakhavā Kukina administration ngateimi khavai kapoli kazang Cabinet members, Minister Nemcha Kipgen kala Minister Letpao Haokip ani ayawui Cabinet kazip chili mavāzangmana. Chandelli CM Biren na tharkat kāmi kahai chi lupā 126.54 crore manwui project na kala lupā 86.45 crore manwui project ngateiteida khuikhavai foundation stone shunmiya. Turali 2024 Meghalaya Games President Droupadi Murmu na tharkat kāmida haophok haira. President na North Eastern Tour kathum thangwui vang Meghalaya eina Assam li ungkazang kasāna. Meghalaya Games chi tarik 9 eina tangda sāvāra. Kaphangā Meghalaya Games wui vang state sorkarna lupā crore 93 langda allocate sāya chi. President Murmu na aja Shillong Ropeway Project wui foundation la shunmira da leiya. President khaungwui security khangarān sāda state capital chili paramilitary forces additional companies chiko kada khuisanga da senior police officer na hānga. Aya President Murmu na Guwahati li ungzanglaga chiwui eina Baljac Airport Jengkha vākashungli Meghalaya Governor Phagu Chauhan, Chief Minister Conrad Sangma kala Meghalaya Education Minister Rakkam A Sangma na ngarokkhuiya. President Murmu na Karbi Youth Festival wui Golden Jubilee khamayonlila maso sāmikida leidalei. Self help groups binglila samphangra da hānga. Leimakhong Power Station wui thaoli kasā otshotli ngasunda MSPCL Generation Division wui Deputy General Manager li suspend sāhaira. MSPCL Manipur wui Managing Director Sabha Chandra Singh na achahon tarik 13 thang mikashok athishurda thaoli kasā otshot chili ngasunda MSPCL Generation Division DGM DH Dina Devi na awui ot ngarutli ningsangda makasā Power Department na theikhui haowa. Chiwui vang awui tungli disciplinary action khuikhavai machuk haira chi. Leimakhong Power Plant wui eina thaoli kasā otshot chili ngasunda DGM Dina Devi li suspend sāhaira da mishoka. Kha DGM li suspend kasā chi MSPCL and MSPDCL ot kasā longna mamayāthura. Suspend kasā chi khuishokmi khavai Manipur State Power Companies Employees Association, MSPCEA na pohaira. Otshot chiwui eina Dina li suspend masāngayimana kaji hāngda ali suspend kasā china MSPCL eina MSPDCL wui ot kasānaobingli ning suikatā khuirā khavai ngasāra jihaira. MSPCL or MSPDCL wui ot kasānaobingli mangasāmlākla yaruili electricity mikhavai ot marlāk eina sāya kaji association china hāngsanga. DGM wui tungli suspension order khami chi kathakwui lungli khalan mikhavai association china pohaira. Manipur Department of University and Higher Education wui azingli DS Paul Manipur Women's College li Faculty Development ranyei haophok haira. Indian Knowledge System and Modern Disciplines kaji tuipongli theithangmei ngasak khavai faculty bingwui vang ranyei chi DS Paul Manipur Women's College, Mongsangei, Imphal West District li rungmidalei. Ranyei chi hapta akhawui vang rungmira. DS Paul Manipur Women's College wui Head of the Department of Political Science, Dr. Ningthou Kongjam Urmila Devi na kahāng, hikathā faculty reisang themsang khavai ranyei chi kathara Education Policy 2020 hi implement kasāli darkar sālāk kahai apong akhana. Manipur University na implement sāhaokada chishut mina policy chiwui zatkhanā mathāda phapkatā darkar sāi da Dr. Urmila na hānga. Ana kahāng, kakashung katam kashi hi Western wui ningphaning kala theories eina mikapai maningmana kha India wui knowledge system kala India na okathui kathāda theikhui kachili yanglaga tamchitheiki kachina. Mathematics wui eina lecturer, physics wui eina political science vāshungda India wui katam kashi system eina atamli reisangda khalei, kala atamwui alungli test sāda khalei hi ngarumsangda tamchitheiki kachina da hāngsanga. Ranyei chili India wui katam kashi system wui apong aning anang saikora mavāzar sālapai, kha teolāk eina haophokta system wui basic apam vāzakhavai sāra jiya. Ranyei chili expert kala participant bing ngasan khangarum ngahān khangarok atamla leira. Manipur eina haokaphok Bharat Jodo Nyay Yatra aja kakathuma zimiksho zangura. Yatra zimiksho kakhane shongza aya Imphal West District kānda Kangpokpi kala Senapati vālaga ngayā Jakhama Nagaland li vāpisanga. Congress wui Yatra china ngalei khokkha kasāli rinda zimiksho hangtharukda shini thang kilometers thingtharuk shāshini district shākha apā tharāli vāzara. Congress wui shongza hina yaruina ngaphangda khalei kasak maram, kaje ot masamkaphang otman kakā kacham khangai yan kasā hikathā issue hili khamachaiya ningrin sāya da hānga. Yatra chiwui shongza mahaophokranglakha state wui rokhamaratli mawan sākahaibingwui vang party wui kathānabing china kashinakha akhon makashok atam mayon ngaruma. Yatra kathāna Rahul Gandhi na khamatuili Prime Minister Narendra Modi li makhamayā phongshokluida hiyākha kachot kachāng atam hitharan PM na Manipur li makharā hi kakhayak otsakna da hānga. Ayāwui shongza chi Kangpokpili yarui kazip akha vākhuikai, kala Yatra chili ngarok kakhui yaruibingli Rahul Gandhi na khararchan kasāla samphanga. Kankhana ari phungvāmi khavai zat kasā mi akhali Meiteinaobingna kachipat shokta Haochong Youth Club kala Haochong Student Union na makhamayā shokhaira. Tarik 13 thang Michael Inga kaho 102 ambulance service driver li khutlai kasing Meiteinaobingna shaomihaowa chi. Inga na gari kathā 102 ambulance service Haochong Primary Health Centre wui vang kazatna. Otshot chi Kanchung Chingkhongli kashokna. Michael na Haochong pamwui vang darkar kasā ari arai phungvāmikida zat kasāna chi. Kha Meiteinaobing china ari arai chi Kukibingli phungvāmiki kachina da phenhaowa chi. Haochong Long khani china makhamayā phongkashokli kahāng, otshot chi tarik 13 thang Kangchup Chingkhongli ngazin pung 5 minute 45 shikhali kashokna. Otshot china yaruibingli khangachee kala ningkakashak leingasak haira kaji hāngda, chikathā chi makhā mayangsanglākla zakshikhamei shokpaishina da authority li ngakaohaira. Khayonnawui tungli phekar thakda khuimi khavai kala rokhamarat panglāk kahai apamwui shongfali security mataisang khavai Haochong Long china pohaira. Kangchup Chingkhongli shokkahai china yaruiwui darkar kasā services sāzatda khalei mibingli safety khamiwui vang khamachaiya chitheida Long china hāngsanga. Bishnupurli kumbiwui mi mawan sākahai matishi shimkhurli Manipur Chief Minister N Biren Singh na vāsamphangda wukkhanang phungshok haira. Mi mati chi achahon tarik 10 thang thingvā phālaga mahānkhuiungna, athumwui kathingun Wango Sapal Meichakpi kaphung phei pamli samphanga. Otshot chi Kuki militant na kasāna kaji phenda lei. Mathang CM na shimkhurbing chili vāngahānkhuida sorkarna ngachon kapai saikora ngachonmira da tuimi haira. Khumbi khawui mi sāthat kahai chiwui vang CM Biren na mamayākhangai phungshokta local bingwui khangakao shāmi haira kaji hānga. Shokta khalei hi sorkarna theiserda lei kala munlāk eina yangserda khaleina da Biren na hānga. Theisāva wan sāda chapngachāda khalei shimkhur mati chili lan eina katong khami eina ngasoda CM Biren na ning wuklung einala kakatom phungshoka kala athumwui shimla renovate sāmira jihaira. Shimkhurbing chili vākhangahān chi CM Biren zangda Works Minister Govindas Konthoujam, Moirang MLAs Th Shanti, Rajya Sabha MP Leishemba Sanajaoba, Kumbi MLA S Premchandra, Kumbi ex MLAs Bira, Patsoi MLA Sapam Kunjakeswar kala khangatei officials bingna ngasovāya. Shimkhurbing chili vāsamphang haira kaji Chief Minister na awui X account li ama chitheida mawan sākahaiwui wukkhanangli ngarumda lei kaji phongshoka. Shimkhurbing chili pangshap samphang khavai seihā sāmira da Biren na hāngsanga. Dhanamanjuri University katamnao longwui election notification chomi khavai poda katamnaobingna administration block wui mangāli agitation sāchithei haira. 2023 to 24 wui vang Student Union election notification TMU wui authorities na kathakwui alungli shomi khavai katamnaobing china kathum thangwui ultimatum mihaira. Student Union chi TMU li affiliate kasā colleges phangāwui katamnao long kasāna. University chiwui azingli DM College of Arts, DM College of Science, DM College of Commerce, GB Women College kala LMS Law College bing hi zangdalei. Election notification kathum thangwui alungli mashokmiakha katamnaobing china university li atam makakla shungvāra kaji hāngmathin haira. University wui katamnao Iron Timochana kahāng Student Union wui phungva sākasābingwui atam kubuda katamnaobingna athumwui mashun kala samphangran masamkaphang address sākhavai phungva kapangkasang darkar sākahaina. Aya ngathor pung 10da akha shikhali katamnaobing china DMU wui authorities, VC kala registrar li samphangkhavai sāyada pung 12 tāhailala office la azak makaphurwui vang katamnaobing china administration block shungmihaowa. Manipur wui 10th eina 11 IRB recruit Assam li flight eina khuivā haira. Recruit sāda tar 10 eina 11 IRB training wui vang Manipur wui mi Assam li gari eina chihovāra da leisai. Kha chi shimkhur yaruina makhamayā leida sorkarna khangarān ngachei kahaina. Indian Reserve Battalion IRB personnel recruit sāda tarbing Assam li training wui vang chihora kachili Thawai Miral Long la recruit wui ava avā shimkhur athumwui safety wui vang ningkharikda makhamayā leihairasai. Recruit bing chi Assam li khuivāki kaji shongza Kuki kapan pamli vākana da sākasā zakkashi shokpaishina da sorkarwui khangarān ngacheimi khavai demand sāhairasai. Athumwui safety li phaningmida training chi Imphal East District li rungmilu da shimkhurbing china poya. Kha training Assam li vāpapamra da athumli Indian Air Force wui cargo flight ngarānmi kahaina. Training wui vang aya IRB personnel 900na phungvā haira da hānga. Thoubal Y2 pamli khutlai singlaga sinā ngapon kathui kala naomei eina kakap otshotli Imphal Wahengbam Leikaiwui dukan kasābingna makhamayā chitheida protest pamhaira. Tarik 13 thang Wahengbam Leikaili kasho N Mohindro Jewellery wui akhava N Krishnadas na phungzat kasā sinā khutlai kasingbingna shongfali ngapon thui kahaina chi. Thoubal District wui Y2 li zingkum 36 Naorem Krishnadas li ngasoda awui cousin kathumli khutlai kasingbingna tukthuihaowa. Naomei eina sāzalaga athumli Chandipur shong phungvālaga chili Krishnadas wui wuishong khashangli naomei eina kaplaga nothā kahaina chi. Krishnadas wui garili zangkasā lupā lakh 20 lāngda wui sinā khutlai kasingbing china khuithui kahaina. Krishnadas hi aruirui Shija Hospital li ngahādalei. Protester bing china maringkaphā phungshokta arui hiyākha kasak atamli hikathā khangachee khangacham shokta khalei hi hili ningyāng makhaung phungshoka. Khayonabingli tukhuida shongran parranmi khavai sorkarli pohaira. Latluida ajawui khamataiya paobing. Manipur Cabinet kazip Chandel li pamhaira. District chiwui vang CM na lupā crore 100 lāngdawui project tharkat kāmihaira. Crore 80 lāngdawui foundation chunmihaira. President Droupadi Murmu na North East Tour kathum thangwui vang Meghalaya li ungzanghaira. Leimakhong Power Station wui thaoli kasāli ngasunda MSPCL Generation Division wui DGM li suspend sāhaira. Suspend kasā chi MSPCL or MSPDCL ot kasā longna mamayāthura. Ajawui pao hili ngachang haira, pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahai zimiksho sāseranu.